Txeu bês nu ten obidu ta faladu di filozofia, mas na verdadi el é faladu di un forma ki até ta ta surprende-nu, ta distansia-nu. Na verdadi, nu pode ten prendidu txeu sobri filozofia, nu pode ter lidu txeu sobri filozofia, mas sénpri ta fika un spasu a konpleta, sobritudu nu ki ta nu ki ta fala respetu a difinison di filozofia. N kre avansa ideia di ki ka izisti un difinison úniku i konsensual pa filozofia. Daí ki ka ten nisidadi di tantu priokupason i ninhun présa na atxa un difinison pa filozofia. Mas isu ka signifika ma nu ka debe buska un entendimentu nes sentidu. Antis pelu kontráriu, invisti na kistons di filozofia ô na konhisimentu filozófiku pode até ser un grandi invistimentu pa nos mésmu. Modi ki nu pode splika ma ka izisti un úniku vizon, un úniku interpretason, un úniku difinison ki ta reúni konsensus à volta di filozofia? É ben sinplis. Basta nu persebe a nos volta ma pesoas ten tendénsia pa fla mi N ta vive di nha manera, N ta vive konsuanti nha filozofia di vida, N ta vive en funson di nha filozofia di vida. É kumu N obi nha filozofia di vida, si filozofia di vida, nos filozofia di vida. I es sta stampadu na tudu skina. Na kada indivídu. Basta nu imajina ma ten txeu algen ki ta afirma ma el é ta vive i ma el ta pensa en funson di si filozofia di vida, en funson di ses filozofia di vida. I txeu bês si kalhar algun di nos dja nu kustuma fla é nha filozofia di vida. Bon, ku isu ta dexa-nu ja ntende ma ka izisti un úniku filozofia. Ta dexa prezumi ma izisti várius filozofia. Ma pamodi ki filozofia é ka fásil di splika pa abarka tudu konsensu? Pode ten várius razon, pode ten 1001 razon, ma mi N ta avansa apenas dos, provavelmenti tudu kel otus ta engloba. Pur sin i pur nau, filozofia ka ten un objetu di studu spisífiku, difinidu. Filozofia ta studa tudu. Filozofia ta studa el mesmu. Filozofia ta studa relijion, o ki nu ta txoma di teolojia. O ki filozofia ta studa siensia, o ki nu ta fala di epistimolojia. Filozofia ta varia di asuntu, e ta varia di objetu di tal manera ki nu ten un difikuldadi inormi na enkontra un objetivu spisífiku pa filozofia. Daí prumeru razon di difikuldadi di enkontra un difinison pa filozofia. Si si objetu é ka difinidu, é ka prisizu, tanbe nu ka ta konsigi ten un difinison prisizu sobri filozofia. Un sigundu razon pa pa splika ma ka izisti un difinison úniku i konsensual pa filozofia ten propi a ver ku filozofia i si sistemas. Sima N fla abukadu, si ten algen ki ta fla nha filozofia, ten grupus ki ta fla ses filozofia. I pur vezis nos mesmu nu pode fla nha filozofia ta dexa ntende ma ten várius sistemas. Si ten várius sistemas ker dizer ki ten várius difinisons pa filozofia, kada un en funson di kes diferenti sistemas. Izisti un pluralidadi di sistemas filozófikus. Si izisti un pluralidadi di sistemas filozófikus, ka pode izisti un difinison úniku i konsensual. Kada filozofia. ta ba difini filozofia di un manera ki midjór ta karateriza-l, di un manera ki pa el é própriu. Kada sistéma filozófiku, en funson di si apostuladu i di si vizon di mundu, el ta ba difini filozofia di un fórma ki midjór el ta spelha nel. Si nu parti di prinsípiu ma izisti un monti, un montanha di sistemas filozófikus, daí nu pode rezumi ma é ka pusível enkontra un difinison úniku i konsensual. Mas pamodi ki sénpri ta preokupadu ku difini filozofia? Pur algun razon, N ka ten respósta. Mas N ta parti di prinsípiu ma si nu kumesa na ka buska un respósta, un difinison pa filozofia, na splika u ki é filozofia, nu parti di un nu parti pa un stratéjia un poku kontraditóriu, ki é na splika u ki ka é filozofia. Talvês pur iliminason du ki ka é, nu pode enkontra u ki é. Talvês, N ta fla talvês. N ka sabe si nhos ta konkorda ô nau. Si filozofia ka ten un objetu spisífiku difinidu, si izisti várius sistemas filozófikus ki ta difini filozofia en funson di ses interesi, digamus asi, nu pode tenta buska splikason pa un otu via. En ves di nu pergunta u ki é filozofia, nu pode pergunta u ki a filozofia non é. O ki non é a filozofia? Talvês, iliminandu o ki non seja filozofia, ba ta ilimina, ba ta ilimina, ba ta ilimina o ki filozofia é ka é, nu pode ba txiga ô nu pode ba aprosima o másimu pusível di un difinison más ô ménus konsensual, si é ki nu pode txiga la. N ta da nhos un izénplu báziku. Imajina un un ajudanti di pedreru. El ta txiga na na óbra na primeru dia di trabadju, pedreru ta fla-l, Traze-m prumu. E ka sabe u ke ki é prum, mas izisti un kaxa di feramenta ki pedreru tene la au ladu ki sta xeiu di materiais, martelu, régua, eskuadru, metru, konpanhia limitadu. E ka sabe u ke ki é prumu, pedreru ta fla-l, bai na kel kaxa bu ta atxa prumu. E ta bai, e ta mexe, e ta garbata, e ta garbata, e ka ta konsigi ntende u ke ki é prumu. Pedreru ta fla-l, Panha un kualker un instrumentu ki sta la bu traze. E ta traze metru, pur izénplu. Lógu ki e mostra pedreru, pedreru ta fla-l, Nau, kel-la é ka prumu, kel-la é metru. Pur iliminason, dja e sa ta kumesa sabe ma metru é ka prumu. Kaxa tene prumu, má metru ki e pega nel é ka prumu. Dja e kumesa ta ilimina. Dipôs pedreru ta fla-l, Torna bai. E ta traze nível. E ta mostra, pedreru ta fla-l, Nau, kel-la é ka prumu, kel-la é nível. Asin pur dianti, asin pur dianti. E ta bai na kaxa di feraménta, e ta ba ta traze, e ta ba ta traze, pedreru ta fla-l, Kel-la é ka prumu, kel-la é métru. Kel-la é ka prumu, kel-la é nível. Kel-la é ka prumu, kel-la é skuadru. Até ki pur fin e ta da mô na prumu. E ta mostra pedreru, pedreru ta fla-l, Isu aí, kel-la ki é prumu. Pur iliminason e txiga na prumu. Pode ser un forma di trabadja ti ki nu txiga más prósimu di nos objetivu ki é ntende u ke ki é filozofia.